Пу кӧлнің суу сала ачығ паза тустығ. Мында аймах элементтер пар, че олар асхынахтар, аннаңар аның имнег сарин специалисттер таныхтабинчалар. Пӱӱл ол кибірлі республикадағы тынанарға чарадылчатхан кӧллернің санына кір парған. Чайғы сай мында кӧп чон пол парыбысча. Сӧбірелернең, туған-чағыннарнаң, таныстарнаң хона киліп, соомчалар, тынанчалар. Аннаңар даа 2014 чылда Пешковтар сӧбірезі пу кӧлде пос киреен азыбызарға сағыныбысхан. Олох чыл республикада тоғынчатхан программа хоостыра экономика министерствозының хабазиинаң идінҷектер 300 000 салковай грант ахчазын алғаннар. Че пос киреен толдыразынаң чуртасха кирерге пу чайғыда ла килісті. Кӧлнің ибіркі 2 гектар чирі аренда пу наада ла алыл парды. Иди 8 июльда сомҷаң орын улуғ-кічіглерге пайрамни азылған. Сағам мында улуғ нимес аттракцион пар. Мында пӧзік чирге сығып, суға чыларға чарир. Кӧлҷе чӧрерге пір катамаран кӧріл парған. Палаткалар аренда пирілчелер. Суға сомчатханнарны мында істенчеткен кізілер хайығда тутчалар. Ідӧк МЧС тоғынҷылары пеер кил парыбысчалар. Олар чонны суғда орта тудынарға паза сергек поларға хығырчалар. Ачырғасха, от айы наңмырлығ пол парды, аннаңар тынанчатханнарның саны асхынах. Кӧбізі ӧӧнінде тынағ кӱннерінде килче, аннаңар парыс идерге тың на киліспинче. Таныхтирға кирек, кӧл саринзар парчатхан чол 2015 чылда иптелген. Ол ааллар чолларын наачылаҷаң программа хоостыра иділ парған.